Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut mae y Cylch Unedol yn arwain at ddau hafaliad pwysig yn trigonometrig, a sy'n mae hefyd yn Egluro'r siâp y graffiau trigonometrig. Na dyma fo y Cylch Unedol. Mi o'n gylch sydd efo radiws 1 uned, dyna sy'n neud o'n Cylch Unedol. A mi fedrai lusgo y pwynt A yn fan hyn o gwmpas y cylch. A newch chi sylwi gobeithio fel dwi'n gwneud hyn, mae gen i fi triongl ongl sgwâr sy'n cael ei ffurfio ar y bob un pwynt. A wedyn, sut dwi'n ffurfio triongl ongl sgwâr yna? Wel, mae yna linell vertigol yn dod i lawr, hitio'r uchelin x yn fan hyn. Mae hwnna'n cael ei labelu'n goch efo sin theta. Mae yna linell las fan hyn yn dod i ymlaen i'r dde fan hyn ar ydy'r uchelin x. Mae hwnna'n cael ei labelu'n cos theta. Yn biws, mae gen i fi radiws fan hyn sydd yn 1 uned. A hefyd mae gen i fi'r linell werdd yma, dwi wedi alw'n tan theta, ddoi at hwnna mewn munud. Ond i gychwyn, gadewch chi ni ystyried y triongl ongl sgwâr yn fan hyn. Mae gen i fi'r ongl theta, gwylod ar y chwith, ac os nes di'n darn o bapur allan, yn fan hyn, a wedyn braslunio y triongl ongl sgwâr yma, fel hyn. Yna eto, mi oedd gen i fi ongl sgwâr fan hyn, ond oedd yr ongl theta gwylod ar y chwith, a wedyn mi gael gosod mi hwnna i lawr i chi gael gweld y bach gwell, eich chwyddo fewn ychydig hefyd, dyna fo. A wedyn, mi oedd yr hypotenuse yn fan hyn yn 1 uned. Nawr, os dwi'n labelu'r triongl yma, mae'r ongl theta yn pwyntio at y cyferbyn, mae'r ongl sgwâr yn pwyntio at yr hypotenuse, a mae'r ochr sydd ar ôl yn cael ei alw'n agos. A wedyn, os da ni gofio socatoa, o gwaith tygau trigonometrig, nawr yn gyntaf, gadewch chi ni ystyried bod fi eisiau ffeindio'r uchder y triongl, sef y cyferbyn. Na i alw hwnna allan x yn fan hyn. Nawr, os dwi eisiau ffeindio'r cyferbyn, na i gylchu y ddau opposite. Mae gynnu fi'r hypotenuse, sydd yn 1 uned, felly cylchu y ddau hypotenuse. Felly sin theta, sydd yn cysylltu cyferbyn a hypotenuse. Nawr, y cyferbyn ydy be dwi wedi alw'n x, wedyn yr hypotenuse ydy 1 uned. Ond ydy'r rhan efo 1 ddim yn cael effaith. Felly sin theta yw x yn yr achos yma. Ac felly uchder y triongl yma yw sin theta. Nawr, os dwi'n ailadrodd y nawr, neu socatoa arall i lawr. A tro yma, gadewch chi'n ystyried bod fi eisiau ffeindio'r sail yn fan hyn, neu alw fo'n sef yr agos, felly neu gylchu y ddau agos. Dwi dal yn gwybod yr hypotenuse, cylchu y ddau felly mae hwn yn gwestiwn cos. Cos theta ydy'r agos, dwi wedi cael hwnna'n rhannu efo'r hypotenuse sydd dal yn 1 uned. Eto, rhannu efo 1 ddim yn cael effaith. Felly, sail y triongl yma, be dwi wedi alw'n yw cos theta. Felly dyna pam, os nes dyn yn ôl yn awr, ar y cyfrifiadur yn fan hyn, dwi'n cael galw uchder y triongl yn sin theta, a sail y triongl yn cos theta. Nawr, os dwi'n ystyried, gafo fi wedi ystyried sin y cos, be fasa ystyr tan theta yn yr achos yma? Wel, gymhareb tan ydy cyferbyn dros agos. Ond, ar gyfer y triongl yma, y cyferbyn, be dwi wedi alw'n x fan hyn, ydy sin theta. A wedyn yr agos, be dwi wedi alw'n ydy cos theta. Ac felly mae gen ni fformula bwysig iawn yn fan hyn. Dych chi angen dysgu hwn. Tan theta yn hafalu sin theta dros cos theta. Felly gywir, dos yn ffasiwn beth a tan yn bodoli, mae tan yn cael ei ffurfio drwy rannu dau gymhareb trigonometrig arall, sef sin a cos. Felly, dyn ni'n ffurfio'r tan o'r sin a'r cos. Nawr, i fynd yn ôl wan at y cyfrifiadur, o gen i fi gynt, mae yna linell werdd yn fan hyn, sydd hefyd efo tan theta yna fo, felly pam dyn ni'n cael galw hwnna yn tan theta? Wel, mae yna ddau triongl ongl sgwâr yn bodoli fan hyn. Dyn ni wedi ystyried un yn barod, yr un yma ar y chwith, ond mae'n un arall fan yma, triongl ongl sgwâr ar y dde. Felly, os gai fraslunio hwn yn awr ar y papur, felly, dyma fo'r uchder sy'n gyffredin i'r ddau triongl. Wedyn, os na i lunio un triongl ar y dde fan hyn, a wedyn y llall ar y chwith fel yma. So, be oedden ni'n wybod
Wel, ni'n gwybod bod yna ongl sgwâr fan hyn, ac felly mae yna ongl sgwâr ar ochr arall. Yr ongl yma yw theta. Ac felly, gan fod yna ongl sgwâr, mae rhaid i'r ongl yma fod yn 90 tynnu theta. Ond wedyn, beth sydd gen i fi, nôl at y cyfrifiadur, ydy radiws yn cyfarfod, a wedyn yr linell werdd yma, mae o'n rhan o'r tangiad i'r cylch ar y pwynt A. A dyn ni'n gwybod fod radiws a tangiad yn cyfarfod ar ongl sgwâr. Felly, mae yna ongl 90 gradd yn hyn. Ac felly, yr ongl yma fan hyn ydy'r ongl sgwâr, 90 gradd, tynnu yr ongl yma, 90 tynnu theta, 90 tynnu 90 yn dim byd, a tynnu negatif theta yn positif theta. Felly, mae'r ongl yma yn theta hefyd. Nawr, os dwi'n canolbwyntio rwan ar y triongl ar y dde ac y labelu, mae'r ongl yn pwyntio at y cyferbyn, mae'r ongl sgwâr yn pwyntio at yr hypotenuse, a mae'r ongl sydd ar ôl yn agos. Nawr, ar gyfer y triongl yma, dwi'n gwybod bod fi angen ystyried y gymhareb cos theta. Diffiniad cos theta ydy agos dros hypotenuse. Ond, ar gyfer y triongl yma, be ydy'r agos a be ydy'r hypotenuse? Nawr, yr agos ydy'r uchder yn fan hyn. A mae'r uchder yna'n gyffredin i'r ddau driongl. Ac os dwi'n sbio di fyny, dwi wedi ffeindio rhywbeth ar gyfer y uchder gynt. Gynt nes i alw fo'n x, a nes i ffeindio fo x yn hafal i sin theta. Felly fyddai sgwennu'r agos, yr uchder cyffredin, fel sin theta. Yr hypotenuse ydy'r hyd o'r pwynt yma i'r pwynt yma. Da fi gael hwnna'n z yn fan hyn. Felly mae z yn mynd ar wylod y ffracsiwn. Nawr, os dwi'n datrys yr hafaliad yma gyfer z yn awr, fyddai liosi bob ochr yr hafaliad hefo z, a wedyn fyddai rannu bob ochr yr hafaliad hefo cos theta. Felly, yr hypotenuse ydy sin theta dros cos theta. Ond, dwi wedi gweld gynt fod sin theta dros cos theta yr un fath a tan theta. Ac felly, os estyn y cyfrifiadur yn ôl, dwi yn cael galw yr hyd o'r pwynt ar y cylch fan hyn i'r uchelin x yma yn tan theta. A dyma dyn ni ddefnyddio gywir fel ystyr y tan theta. Oherwydd rwan, beth sy'n hoffi ddangos i chi ydy beth yw y cysylltiad rhwng y cylch unedol fan hyn, a dwi angen chwyddo allan y fan hyn yn awr ychydig. Beth yw'r cysylltiad rhwng y cylch unedol sydd ar y dde fan hyn a'r graffiau trigonometrig sydd gobeithio ydych chi'n gallu gweld ar y chwith yn awr. Felly mae yna lot o wybodaeth ar y graffiau fan hyn. Mae yna 3 graff mewn un deud y gwir. Yr un coch ydy sin theta, yr un glas ydy cos theta, a'r un gwyrdd ydy tan. A gan i gael canolbwyntio yn gyntaf ar yr un coch ar gyfer sin, dwi eisiau chi canolbwyntio fan hyn ar uchder y triongl ongl sgwâr. Nawr, pan mae'r ongl yn 0, dos y ddim uchder i'r triongl, felly mae graff sin yn cychwyn yn 0. A wedyn, wrth i fi lusgo y pwynt yma, mae'r uchder yn mynd y fwy o fwy, nes dyn ni cyrraedd y 90 gradd uchder o 1 uned. Neith o ddim mynd y fwy na 1, gos yna di'r terfan y gyfer y cylch. Ar ôl 180 wedyn, mae'r uchder yn mynd i lawr. Dwi'n cyrraedd 180, a dos o ddim uchder yna, felly mae graff sin yn 0. O 180 ymlaen, dyn ni'n dod o dan yr uchelin x, felly mae'r uchder yn mynd yn negatif. Bydd ni'n cyrraedd 270, mae'r uchder yna'n negatif 1. Wedyn o 270 ymlaen i 360, dyn ni wedyn yn mynd yn fwy gyfwy tuag at 0, nes dyn ni'n cyrraedd uchder o 0 eto yn 360. Felly dyna sy'n egluro siâp y graff sin. Wedyn, os dyn ni'n canolbwyntio ar y glas wedyn, sef graff cos theta, dyn ni'n gweld ar y cychwyn, pan mae'r ongl yn 0, mae'r hyd na yn 1 uned i'r dde, felly mae graff cos yn cychwyn yn 1. Wrth i fi gynyddu'r ongl, mae'r sail yn mynd y llai gyll llai, pan ni'n cyrraedd 90 gradd, dos o ddim sail yna, mae'r sail yn 0. Wedyn, rhwng 90 a 180, mae'r sail yn mynd i ffwrdd i'r chwith, a wedyn, dyn ni'n dod i lawr i'n negatif felly, pan ni'n cyrraedd 180, mae'r sail na'n union negatif 1 sy'n edrych yn iawn uned. Rhwng 180 a 270 wedyn, dyn ni'n
cynyddu yn ôl tuag at 0, ac yn parhau gynyddu wedyn mynd yn ôl i'r dde, dychwelyd i'r positif, a byddwn ni'n cyrraedd 360, mae'r sail na unwaith eto'n 1 uned. Nawr, tan ydy'r un diddorol. Mae graff tan, fel ydych chi'n gweld yn fan hyn, efo gwerthoedd sydd tu allan i'r amrediad negatif 1 i positif 1. Dyna ni'n gallu gweld hynna o'r y tangiad yn fan hyn, deud y gwir. Os ei ddalon fan hyn dydyn ni, dyna ni'n gallu gweld gobeithio fod yr hyd o'r pwynt A tuag at yr uchelin X yn fwy nag 1 uned. Felly mae gwerthoedd tan tu hwnt i'r negatif 1 i positif 1. Nawr eto ar y cychwyn, dos o ddim tangiad yna ar y cychwyn, felly mae graff tan yn cychwyn yn 0, a wedyn mae'n cynyddu i'r positif, a wedyn heibio 1, dyna ni'n gweld yn mynd heibio 1, a wedyn, pan ni'n dod yn agos at 90 grad, ydych chi'n gallu dychmygu, os o'r tangiad yn fan hyn yn hir iawn, a felly mae hwn yn tueddu at rifa mawr ofnadwy. Ond dyna ar 90 grad union, os ydych chi'n gallu dychmygu llinell lorweddol fan hyn, os o'r llinell lorweddol yna byth yn cyrraedd yr uchelin X. A felly, pan mae'r ongl yn 90 grad, dydy gwerth tan ddim di ddiffinio. Ar y graff, mae gennym ni'r linell doredig yn fan hyn, sy'n cael ei adnabod fel asymptot. Wedyn, ar ôl 90 grad, os ai jyst lusgo fo chydig i'r chwith, dyn ni'n gweld fod yr llinell wedyn yn mynd i ffwrdd i'r chwith am yn hir iawn, felly mae hwnna'n mynd â ni at yr negatif anfeidriad yn fan hyn, a wedyn, pan dyn ni'n dal ymlaen i lusgo, yna ni weld fod yr tangiad yn mynd yn llai, neu os dweud yn gywir, yn fwy a fwy agos at 0, a wedyn eto bydd yn cyrraedd y 180, dos o ddim tangiad yna. Felly mae hwn eto yn egluro iddyn ni siâp y graff tan. Mae graff tan yn ailadrodd nifer o weithiau efo nifer o asymptotau yn ymddangos ar hyd y daith. Nawr, un peth olaf, os na i lusgo hwn, os gai fan hyn, yn ôl i rwla o'r math yna, ac os na i chwydo camera fewn ychydig, ni'n cael gweld o chydig yn fwy. Nôl at y syniad o gynnu ni gynt, sail y triongl ydy cos theta, a uchder y triongl ydy sin theta. Ac os ei nôl o'n at yr diagram nes i wneud yn wreiddiol y fan hyn. Nawr, ar gyfer y triongl ongl sgwar fan hyn yn nawr, os dwi'n ystyried be fysa theorem Pythagoras yn ddeitha fi yn yr achos yma, wel, os o theorem Pythagoras yn deitha fi fod yr uchder di sgwario, so be nes i alw'n x di sgwario, adio'r sail di sgwario, be nes i alw'n di sgwario, so hwnna'n hafal i'r hypotenuse di sgwario, sydd yn mynd yn 1 di sgwario. Ond, os yna'n ystyried be nath ni ffeindio gyfer x ac nath ni ffeindio fod x yn hafal i sin theta, felly mae gen i sin theta di sgwario, a nhw'n adio ymlaen at hwnna, be nes i ffeindio gyfer sef cos theta i gyd di sgwario, mae hwnna'n hafal i 1, sef 1 di sgwario. Mae hwn yn arwain at yr ail hafaliad pwysig, ydych chi ddysgu, sin theta i gyd di sgwario, y ffordd ni'n sgwennu hyn am y mathemateg ydy hyn, sin² theta. Ac yn debyg iawn, mae cos theta i gyd di sgwario yn cael ei sgwennu fel cos² theta. Felly, yr ail hafaliad pwysig, dyn ni dod ar y draws yn y fideo yma, ydy sin² plus cos² yn hafal i 1. A mae'n troi allan fe hwn yn handi ofnadwy iddyn ni wrth ddatrys hafaliadau quadratig mewn fideo dilynol. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.